Santa Maria, Shokan, Zamboanga del Norte. Adala Jamira A, Pitugan, Sirway, Zamboanga del Norte. Adani Carmina A, Pitugan, Sirway, Zamboanga del Norte. Bert. Kapila kay ko, Bert? Sunod yun ni Aisa, no? Dili, no? Adil Aburao P, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Ako sunod ni Mama Aisa? Dili, man siguro? Ahil Jamter T, Anungan, Sibugo, Zamboanga del Kapila ganay ko Norte. ato? Kalimot mo ko? Sunod ko ni... Ikaw yung pinakalas? Aman Arfiza I, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Pinakalas ko, no? Dili, sunod ka sa education. Sunod ka sa education? Ano ba? Sunod ka sa education. Ikaw wala. Ano mga kapalay? Wala ka nang yelo. Ajijul Ratsmar A, yun na, anak. Ibuyan, Baliglan, Zamboanga del Norte. Alil Harija G, Yolituban, Shokan, Zamboanga del Norte. Ikaw na Alani Maisa H, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Kasi ito kayo dyan ko. Sama na Ambuting Salmayda A, Pamian, Sibugo, Zamboanga del Norte. Sir, tukay kayo dito siya ko? Sir Arnold? Tukay kayo dito sa tao ko. Tukay kayo siya mayroon. Ambuting Tarhata A, Limpapas, Zamboanga City. Tukay kayo. At Samal Jerica A, Tamao, Baligyan, Zamboanga del Norte. Aplas Amcar U, Cosipan, Sibugo, Zamboanga del Norte. Araji Alhandi, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Aranain Almayda D, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Tukay kayo sir. Tukay kayo sana. O, yung business na tayo. Business na tayo. Creator. Ano ba? Arcia Lendi B, Tangarak, Sibugo, Zamboanga del Norte. Basta ko yan. Armodia Reina S, Santo Niño, Sibugo, Zamboanga del Norte. Asakil Hanina B, Cosipan, Sibugo, Zamboanga del Norte. Asanudin Shara N, Kulagwan, Sibugo, Zamboanga del Norte. Atari Moraina L, Kasinahon, Sibugo, Zamboanga del Norte. College of Computing Studies, ano ba? For College of Computing Studies. Atari Shamia N, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Bacundo Alphizer S, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte. Bert, pwede magpakapot niya ni Bert? Sorte ko ba? Sige ro. Balucan Gini G, Poblacion, Sibugo, Zamboanga del Norte.
Balucan Giovanni R. Poblacion, Cebuco, Zamboanga del Norte. Bagayan Aiza G. Kasinahon, Cebuco, Zamboanga del Norte. Wala yung mga honor students ano nila ron dali? Bagayan Moraida M. Kamarangan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Barok Aida D. Jaquian, Cebuco, Zamboanga del Norte. Barrientos John Leo T. Poblacion, Shokan, Zamboanga del Norte. Berdon Patricia I. Poblacion, Cebuco, Zamboanga del Norte. Kapitan Anisa T. Puliran, Cebuco, Zamboanga del Norte. Karil Ahmad A. Sipakit Sirawai, Zamboanga del Norte. Karil Makmak I. Poblacion, Cebuco, Zamboanga del Norte. Dako Joven Carl S. Poblacion, Shokan, Zamboanga del Norte. Dado Riza J. Pasinahon, Cebuco, Zamboanga del Norte. Dayo Irish Michelle R. Poblacion, Cebuco, Zamboanga del Norte. De Fontoro Mirasol G. J.P. Brillantes, Shokan, Zamboanga del Norte. Di Pamailo Nerna G. Macyan, Shokan, Zamboanga del Norte. Divino Charize Amlitanan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Don Dingon Jessa T. Mamad Baligyan, Zamboanga del Norte. Don Dingon Marisa T. Mamad Baligyan, Zamboanga del Norte. Iding Wahikan J. Poblacion, Cebuco, Zamboanga del Norte. Esmael Aksin D. Nonoyan Baligyan, Zamboanga del Norte. Estimada Ginalyn G. Nyolituban, Shokan, Zamboanga del Norte. Fajardo Mary May T. Nyolituban, Shokan, Zamboanga del Norte. Gaas Blaselvic A. Poblacion, Shokan, Zamboanga del Norte. Galo Elizabeth I. Santo Niño, Cebuco, Zamboanga del Norte. Ginila Jacqueline D.
Lambaguan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Gumaga Elena H. Labuan, Zamboanga City. Kita rin na kasa para ka-save. Gutuman Reina S. Hinay Baligian, Zamboanga del Norte. Haman Kira A. Malambuhangan, Shokan, Zamboanga del Norte. Hamid Arcelin J. Buchanan, Shokan, Zamboanga del Norte. Wala ba ni sayaw no? Wala ba ni sayaw? Wala ba ni sayaw no? Hasan Hasiba P. Panagutan, Siraway, Zamboanga del Norte. Ikiram Nordana H. Poblacion, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ilabon Hadia I. Kawit-kawit, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ino Rose Ann C. Bulacan, Shokan, Zamboanga del Norte. Insail Nizar I. Lagaw, Kawit-kawit, Zamboanga del Norte. Insail Shehana M. Kawit-kawit, Sibuco, Zamboanga del Norte. Jaipuddin Kevin J. Kusipan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Jaqueron Dania A. San Vicente, Siruay, Zamboanga del Norte. Janani Archibar A. Santa Maria, Shokan, Zamboanga del Norte. Huatong Lori Jane C. Tagaytay, Shokan, Zamboanga del Norte. Kapayla Arfaida Y. Poblacion, Sibuco, Zamboanga del Norte. Kisalan Rosima J. Puliran, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ang photographer, balag naglagaw, challenge ni mo, picture ni mo ba? Lajul Abdul Basir M. Jatian, Sibuco, Zamboanga del Norte. Pero, Lakim Hawya E. Pulabato, Siraway, Zamboanga del Norte. Lalia Jackie Lu B. Poblacion, Sibuco, Zamboanga del Norte. Langgan Norzaipa S. Lakiki, Sibuco, Zamboanga del Norte. Lanyohan Margie M. Poblacion, Shokan, Zamboanga del Norte.
Dayan Rose A. and Francisco Shokan Zamboanga del Norte. Lara J. Ann, Poblacion Baligian, Zamboanga del Norte. Limbas Nerissa T. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Lindet Munir W. Esarabi Shokan, Zamboanga del Norte. Isulti ng W, no? Ang W ba? Isulti. Lumaglag Nur Hadija B. Jatian Sibuco, Zamboanga del Norte. Makadildik Sherilyn A. Kimutan Paligian, Zamboanga del Norte. Malarejes Maria Fe G. New Lituban Shokan, Zamboanga del Norte. Manamat Noraina S. Panganuran Sibuco, Zamboanga del Norte. Interview ka ron? Interview ka ron? Mandi Sandara H. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Mangguba Tainalin L. San Jose Baligian, Zamboanga del Norte. Mapula Marie Chris C. San Roque Sirawai, Zamboanga del Norte. Mariano Mayan R. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Pastol Maria G. Isaitom Sirawai, Zamboanga del Norte. Mendoza Mona E. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Pas-pas mo. Nag-guide. Match Abdullah Noraimin E. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. System din sa education ang Najala Benhar A. Lakiki Sibuco, Zamboanga del Norte. pas-pas na mo. Osama Charlina A. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Kinang sa gapo, pas-pas na. Otto Ali Jamar M. Jatian Sibuco, Zamboanga del Norte. Si Isa kayo lang yung manimang buwan. Siniyasan siya? Otongan Rida Si Mama I. Jatian Sibuco, Zamboanga del Norte. Pas-pas na mo basa. Ang picture ni mo, ano sa mag-anak? Pandalan Maisel S. Labuan, Zamboanga City. Panglima Isna L. Litawan Sibuco, Zamboanga del Norte. Panglima S. Isna L. Litawan Sibuco, Zamboanga del Norte. Pakod Annie Rose S. Mamad Baligian, Zamboanga del Norte. Kaya nalaging picture nyo kung mo po sila ba? Wala na ang time. Pardillo Argibel R. Santo Niño, Sibuco, Zamboanga del Norte. Dawa sa diploma, dili kinupusing pa dili. O gani. Paulino Norbin N. Pasinahot, Sibuco, Zamboanga del Norte. Pawa Mohaima G. Nyolituban, Shokan, Zamboanga del Norte. Biosca Christine May A. Poblacion Baligian, Zamboanga del Norte. Budin Hailin B. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Budin Orhadzna T. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Budin Silent B. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte.
Bolo Lima I, Bitugan Siraway, Zamboanga del Norte. Ramos Melissa S, Camarangan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Reyes April Luz, San Nicolas, Siraway, Zamboanga del Norte. Saavedra Meradel U, Poblacion Baligian, Zamboanga del Norte. Bawal ako. Sa kayapan si ma'am? Sa kayapan si ma'am? Sabato Arlene M, Mamad Baligian, Zamboanga del Norte. Saberan Irish D, Bukana Shokan, Zamboanga del Norte. Sabtorani Sherilyn F, Poblacion Cebuco, Zamboanga del Norte. Salihon Sandra A, Poblacion Cebuco, Zamboanga del Norte. Sampang Soriante ES, Bukana Shokan, Zamboanga del Norte. Sagula Laila W, Bukana Shokan, Zamboanga del Norte. Sagula Nadia P, Bukana Shokan, Zamboanga del Norte. Santos Edwin B, Dinulan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Sapurani Arnalyn S, Bukana Shokan, Zamboanga del Norte. Sarail Rafi I, Anungan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Tabiliran Jessa Dea P, San Nicolas, Siraway, Zamboanga del Norte. Tajawi Julma P, Pulang Lupa, Siraway, Zamboanga del Norte. Tadus Nadeline J, Jatian, Cebuco, Zamboanga del Norte. Tangkapa Alsheri P, Poblacion Cebuco, Zamboanga del Norte. Tangkapa Shira A, Panganuran, Cebuco, Zamboanga del Norte. Taugya Kathy L, Slintangan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Taulani Nida H, Poblacion Cebuco, Zamboanga del Norte. Tauban Albaina H, Lingayon, Cebuco, Zamboanga del Norte. Timbawas Rohana I, Siraway Proper, Siraway, Zamboanga del Norte. Tumial Reina A, JP Brillantes Senior, Shokan, Zamboanga del Norte. Unuta Nurhana A, Cabarangan, Cebuco, Zamboanga del Norte. Vega Shade A, Alegria, Baligian, Zamboanga del Norte. Wahab Laila D, Lakiki, Cebuco, Zamboanga del Norte. Wahab Sariab D, Makyang, Shokan, Zamboanga del Norte. For first semester academic year 2023-2024, Binondo Rolaine Marie, St. Mary, Siraway, Zamboanga del Norte. Here are the graduates of the Bachelor of Secondary Education, major in English. Abdulin Dormida S, D. Sailela Shokan, Zamboanga del Norte.
Alabata Miriam M. Si Ai Shocon, Zamboanga del Norte. Albiso Leslie Joy V. Alegria, Baligaan, Zamboanga del Norte. Baholo Josil F. Saint Mary Sirawai, Zamboanga del Norte. Karil Arcida P. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Dodong Noray P. Anongan Sibuco, Zamboanga del Norte. Domingo Andrea A. Poblacion Shocon, Zamboanga del Norte. Esmael Mujahid A. Donoyan, Baligaan, Zamboanga del Norte. Gawiran Henry M. Malayal, Sibuco, Zamboanga del Norte. Halid Amina A. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Hitalada Maria Cristal Jane B. Poblacion Baligaan, Zamboanga del Norte. Indaha Sania U. Anongan Sibuco, Zamboanga del Norte. Jailani Haider M. Pasil Nahut, Sibuco, Zamboanga del Norte. Jainuddin Hamudi H. Sibuco, Zamboanga del Norte. Mahali Johnny A. Pasil Nahut, Sibuco, Zamboanga del Norte. Maing Nulhaya J. Katuyan, Sirawai, Zamboanga del Norte. Maing Riza H. Sirawai Proper, Sirawai, Zamboanga del Norte. Musa Azhar E. Jatian, Sibuco, Zamboanga del Norte. Naing Nelda P. Jatian, Sibuco, Zamboanga del Norte. Otong Isleria S. Lubok, Sirawai, Zamboanga del Norte. Balakay Alin A. Poblacion Shocon, Zamboanga del Norte. Balakay Alisa A. M. Francisco Shocon, Zamboanga del Norte. Palen Revelin May L. M. Francisco Shocon, Zamboanga del Norte. Pancho Nicamay O. A.L. Nicubo Shocon, Zamboanga del Norte. Panur Mary Grace T. Tagaytay Shocon, Zamboanga del Norte. Paulino Nurmaida I. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Pudin Raidalin D. Poblacion Sibuco, Zamboanga del Norte. Salakaw Johnny James L. Mamad Baligaan, Zamboanga del Norte. Santa Maria Glaymar A. Malayal, Sibuco, Zamboanga del Norte. Tunggal Ella S.
Inia Siraway, Zamboanga del Norte. Villanueva Niña Bianca C. Manao Shocon, Zamboanga del Norte. And you, Joey Lee C. New Lituban Shocon, Zamboanga del Norte. Congratulations. For Bachelor of Secondary Education major in Filipino, Abel Jonah B. L. Santo Niño, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ali Aslin A. Poblacion, Sibuco, Zamboanga del Norte. Alvarez Sheila M. Ilalaban, Baligyan, Zamboanga del Norte. Atani Sheila J. Harian, Sibuco, Zamboanga del Norte. Bandahala Aina B. Anongan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Bason Villapea A. Pilicunalia Shocon, Zamboanga del Norte. Bating Taiba B. Sipakit Siraway, Zamboanga del Norte. Kabahog Shenilin M. Kauswagan, Baligyan, Zamboanga del Norte. Kadir Melpa B. Kulasian, Siraway, Zamboanga del Pilon? Norte. Ikaw? Pilon? Oo. Gutin Irene R. Tingko nga. Isawak Shocon, Congratulations to the Zamboanga graduates del of College of Norte. Computing Studies. All from Zamboanga del Norte. Dahil hindi na ako mag-Zamboanga del Norte. Okay. Dabalos Alana Christian A. Santa Maria Shocon, Zamboanga del Norte. Follow the script. Follow the script. Dandana Jeanette S. Ilalaban, Baligyan, Zamboanga del Norte. Pwede magpaana niya ni mo? Enriquez Irene B. Uno. JP Dili. Brillantes Shocon, Pagkahuman. Zamboanga del Oo, rin ako. Norte. Dili pwede magsunod-sunod na. Eta Jean S. Santa Maria Shocon, Zamboanga del Norte. Lalo na ako. Mag-ana ako. Di mag-ana po. Gumandol Endra C. Si I Shocon, Zamboanga del Norte. Halis Sumaya W. Libukon Siraway, Zamboanga del Norte. Hasan Normina S. Latabon Shocon, Zamboanga del Norte. Ibanez Rodian R. Lintangan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Isnain Shermina P. S. Arabi Shocon, Zamboanga del Norte. Hanovas Ray L. Si Ay Shocon, Zamboanga del Norte. Lania Rimraisa S. Poblacion, Sibuco, Zamboanga del Norte. Laudin Janice N. Tabalo, Shocon, Zamboanga del Norte. Laudin Sherwina M. Si Ay Shocon, Zamboanga del Norte. Little Joshua. Kanji.
Lumbos Sharhana A. Libukon Siraway, Zamboanga del Norte. Mahali Rashina A. Pasinahot, Sibuco, Zamboanga del Norte. Mahamud Aisa H. Kawit-kawit, Sibuco, Zamboanga del Norte. Malbashas Golden Player N. JP Brillantes Shocon, Zamboanga del Norte. Malungayon Mark Walter L. Siraway Proper, Siraway, Zamboanga del Norte. Marabas Mark John R. Newlituban Shocon, Zamboanga del Norte. Mindoon Norfa J. Malipot Shocon, Zamboanga del Norte. Wala lagi kagapatao daan eh. Wala. Montina Negating T. Lumay Baligyan, Zamboanga del Norte. Mujalil Dasa Ako to S. pa ngayon. Doña Cecilia Siraway, Pangayon, Zamboanga del Norte. No, very wrong. Mustafa Alhama B. Nala Sibuco, Zamboanga del Norte. Mustafa Faija A. Nala Sibuco, Zamboanga del Norte. Mustafa Ramadia T. Nala Sibuco, Zamboanga del Norte. Nasal Sidiraya S. Doña Cecilia Siraway, Zamboanga del Norte. Olivar Jenny A. Tibangaw Shocon, Zamboanga del Norte. Otongan Sara H. Hatian Sibuco, Zamboanga del Norte. Pasang Juraida B. Liacan Siraway, Zamboanga del Norte. Dari ma'am. Ay, dari ma'am. Regalario Angeline S. Pasilnahot, Sibuco, Zamboanga del Norte. Shenes Alaysa B. Tabayo Shocon, Zamboanga del Norte. Sumaga Jovelyn A. Poblacion Shocon, Zamboanga del Norte. Kaya na silang nadinasa mo agi. Dito na or dito? Alvin L. Sa likod sila mo agi? Baligyan, Zamboanga del Kaya na ba Norte. sila dito? Dire? Dito speakers? Mabali na po sila. Sumundot, Liza May L. Mamad Baligyan, Zamboanga del Norte. Undade, Kaysilin P. Lintangan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Undolag, KCA, Lintangan, Sibuco, Zamboanga del Norte. Ursal Maricar S. Manaol Shocon, Zamboanga del Norte. Vegare Baby Ruth A. San Vicente, Siraway, Zamboanga del Norte. Uy, ikaw napit na ka. For first semester, academic year 2023-2024, Andan Nadjer S. Nunuyan Baligyan, Zamboanga del Norte. Congratulations. For the degree of Bachelor of Secondary Education,
major in mathematics. Amin Said K, Sirway Proper, Sirway Zamboanga del Norte. Ansali Argel J. L. Berignalia Shokon, Zamboanga del Norte. Ansani Jahara S. Sirway Proper, Sirway Zamboanga del Norte. Baklion Raymart O. Isawak Shokon, Zamboanga del Norte. Bahab Ratswinti Baluguan, Sirway, Zamboanga del Norte. Higa Menhar K. Sirway Proper, Sirway, Zamboanga del Norte. Higa Raida S. Pulang Lupa Makian Shokon, Zamboanga del Norte. Ismali Almurad K. Nunuyan Baligyan, Zamboanga del Norte. Francisco Stephen Herald C. New Lituban Shokon, Zamboanga del Norte. Hasan Almalin A. Pulang Lupa, Sirway, Zamboanga del Norte. Lakim Marson B. Lubog, Sirway, Zamboanga del Norte. Mejorada Mary Joy B. Tagaytay, Shokon, Zamboanga del Norte. Ugaw-ugaw Jemri R. Siay, Shokon, Zamboanga del Norte. Umbilingon Aubrey Z. Poblasyon Shokon, Zamboanga del Norte. Pakulanang Rixel A. Kauswagan Baligyan, Zamboanga del Norte. Pantalita Clarice Joy R. Tibangaw Shokon, Zamboanga del Norte. Paraulia Musari L. Biakan, Sirway, Zamboanga del Norte. Sagausaw Amy Rose U. Hello. Makyang Shokon, Zamboanga del Norte. Salakaw Rhea Jane L. Pangyan Shokon, Zamboanga del Norte. Sali Abdurrajak A. Banabutan, Sirway, Zamboanga del Norte. Sulikar Charlene O. Poblasyon Shokon, Zamboanga del Norte. Tiplani Arel M. Doña Cecilia Sirway, Zamboanga del Norte. Tuanco Michael L. Mikobo Shokon, Zamboanga del Norte. Tubio Liza Maliput Shokon, Zamboanga del Norte. Congratulations. For the Bachelor of Physical Education, Adorsa Charlene M. Kauswagan, Baligyan, Zamboanga del Norte. Alama Amencadra P. Malipot, Shokon, Zamboanga del Norte. Alamia Rushaina C.I. Shokon, Zamboanga del Norte. Ali Sharnalin L. Yakan Siraway, Zamboanga del Norte. Ikaw na salutan na. Andong Jinky R. JP Brillantes, Shokon, Zamboanga del Norte.
Bait Aina S. Matchag, Siocon, Zamboanga del Norte. Biga Sarikin S. Jangas, Baligyaan, Zamboanga del Norte. De la Torre Quencet B. Jangas, Baligyaan, Zamboanga del Norte. Edong Aldasar M. S. Arabi, Siocon, Zamboanga del Norte. Estimada Cristel Jane C. Makyang, Siocon, Zamboanga del Norte. Estimada